Aijja añára cíkiyum dé hondila gorí miçái biyaramoré sóiyi rakiyum esasais gorí. Zoruri kiyólla hon? Hár uggúa maincólla fottídin esasais gorónnan bicí zoruri. Hás gorí ze manúic gínottú miçái biyaram asé, yá ki oinno biyaram asé ítarallá. Eksasaisye añárár gaar modé modot goré. Ze thaimot añára eksasais gorí, añára miçá estemal gorí añár louwar modé takotolla. Eksasaisye modot goré añárár louwar modé miçá hom goríbolla. Aññí aijja hoiyúm dé Abdul Bocóror babote, keéngorí híte zindigi solasol bodóille eksasais gorí baade. Assalamu alaikum, añár nam óilde Abdul Bocór. Miçá biyaram hísafe añáttu hámaká añár zindigi solasol bodola foijjé, taki aram táki fán. Yián óilde bicí zoruri añálla, ki buli hoilé, aññí añár góror gucíthiyaré cíkonnan sehétmon gorí zindigi torika loi solibálla. Añár dhaktore hoiyé dé fottídin 30 minit ontor yáttu arekkí gorí bicí gorí noziraiyóre eksasais goittó. Toi hondila eksasais añáttu gorá foribó dé? Dhaktore hoiyé dé, tui gorí faribí eksasais honó ekkán sis goillé am guru dá dud dufa dé héndila. Guru dá bec dud dufa fán. Tuñí dáke bazarot áñçi zon, saikol solon, faldhon, yá ki bol kélon, honó ekkán héndila solasol gorón, ziyánor zoriya gaar modé lorasora óde héndila. Zodi tuáñr guru dá bicí dud dufailé yá fir aram nolagilé, tuáñttú matá gurailé, matá hoñrailé, badi niyác felaité tokolif failé, hogarani ailé, yá ki hogoríle, tuáñttú eksasais gorá bon gorí aram gorá foribó. Tuáñttú asán mikká eksasais gorá foribó. Toi zorurot foilé mazé mazé ziraiyó foribó. Tuñí tuáñr gaaré doró goró dé héndila eksasaisó gorí faribá. Neçiyóre bol tulón, uçá beça gorón, bór sis ókkol tulón, yá fir yoga gorón. Eksasais tuáñr dinor solasol híssa yó boni fare. Mesal óilde, áñçiyóre duanot zon, lif loi uçá lama goráttu aró cíñçi loi uçá lama gorón, yá fir góror ham gorón, ín beggún óilde gaar lorasora óibo. Zoruri malumot ókkol buzíbolla. Ze manúic gínottú miçá biyaram asé, ítarattú miçá sek gorá foribó eksasais goríbar agottí, yá fir gorí baade. Tuáñr zodi miçá 100-or bútore tákile, toi tuáñttú honó ekkán sehéti nasta há foribó. Mani eppol loi, badamor krim asé dé hín loi hái faribá, yá fir túra gorí gula gala córbot hái faribá. Zodi tuáñr miçá 240 óiye dé hoilé, eksasais goríbolla miçá bicí óiye dé yíanolla, tuáñttú tuáñr dhaktor loi hotá hoón sa. Hondila eksasais gorí faribá dé héfazot loiyóre, miçá zodi hámica bicí óile. Faní bicí gorí háiyo eksasais goríbar age, eksasais goríbar thaimot, eksasais goijjó óile. Hás gorí baáre gorom bicí óile, fanír tirác lagilé, mani óde ki óile gaar modé fanír homi asé. Miçá biyaram asé dé manúic ínottú théng fuli zagói dé yó asé. Eksasais goillé yíanolla théngor mouza, bok zuta finí eksasais goijjó, théng nofúle fán. Tuñí zodi fottídin eksasais goró dé manúic noóile, atikká goillé gaa bic óit fare. Bic ónan dé asé normal. Fottídin górot eksasais goillé gaa bic homi zaibói. Toi gaa yó doró mehésus óibo. Ar oinno honó kessú sinta tákile eksasaisor babote, honó ekkán sehétolla yá fir honó ekkán duk faiyé dé óile, dhaktor loi hotá hoónnan bicí zoruri. Eksasais iín tuáñr góror gucíthiyar fáñti goillé tuáñr sehétolla bála. Toi tuáñr fuaindóre sehéti zindigi solasol cíkonnan bála sehétolla. Ar areggúa bídiyor modé aññí hoiyúm miçá biyaramoré keéngorí bála rakibá dé, dabai há dé torika loiyóre. Cúkuriya aijjar bídiyo saiyó dé yíanolla, abbar dola óiyum areggúa bídiyo loi. Assalamu alaikum.